Diye, oktâbrniñ on beşine, inşallah, mına bugün de keçirecekmiz. Soñra, oktâbr deyim, sentâbr, oktâbrde bar bir tögerek masamız ve, yañılmasam, noyabrde de bar. Bunı, ebet, az buçuq olsa da, universitet yardım etecek edi, ministerstvolar, amma olar indemediler, biz de oğa çoq qulaq asmayıq. Er alda, böyle bir toplaşıp laqırdı etmek bizge çaremiz bar. Şimdi terminologiya, epiñiz bilesiz, bu bütün tillerniñ bel kemigidir. Terminologiya olmasa ve terminologiya işletilmese ve sıcaq tutulmasa ve hoşgöñüllük çıqarmasa, til öz başına terminologiyasız öz-özün tutamaz. Vira aşağı, aşağı ketecek ve yoqqa çıqacaq. Açıq-açıq misaller yanımızda. Açıq-açıq misaller yanımızda. Tiller ğayıp ola, böyle bir turmuşta laqırdı etken tiller zornen saqlana ve eger de terminologiya olmasa, ğayıpqa oğramaq bir şey degil. Biz onı añlayaraq, añlayaraq Yapmaq kerek, oğraşmaq kerek, luğatlarnen oğraşmaq kerek. Bugün de em çaremiz bar, az buçuq olsa da mekteplerde işletmek, variativ qısımlarda, fizikanı da, himiyanı da, matematikanı da, başqalarını da. Onıñ içün imkâniyetimizge köre bunı biz yapacaqmız. Amma eminim ki, öz başına Mektep ocaları bu yükni köterip olamaz ve taşıp olamaz bu yükni. Olarğa yardım kerek. Birinci nevbette matbu yardım, yani basılğan spravoçnikler, luğatlar, kitaplar, nümüneler, ibretler, böyle bir şeyler ki, olar onı material olaraq qullanması mümkün. Ve inşallah, böyle şekilde daa güzelce bir vaziyet olur, men belleyim. O güzelce vaziyet olğanda, bunı daa qoyulaştırıp, daa tekâran ileriletip, kerekli durumına, kerekli alına ketirmek mümkün olacaq. Amma eger de biz kene de eskideki kibi tek özümizniñ böyle bir tar mevzularımıznı baqsaq, tar dairede çalışsaq, baş kötermesek, dünyada ne ola, milletke ne ola dep yürsek, aynı şekilde mına ne qadar vaziyetimiz olsa da, bu vaziyetten çıqamamız, belli ki. Soñra, bek güzel da yardımcılarımız bar etrafımızda. Pek güzel yardımcılarımız, mına kompyuterni açasız, internetni açasız, Azerbaycanda lingvistika, dünyanıñ şeyi çıqa, Türkiyede lingvistika, bilmem Türkmenistanda, Özbekistanda, Qazahstanda ve ilâhre. O qadar acayip, mına qazahlar şimdi başladılar çıqarmaq qazah tiliniñ dialektologiya luğatı. Ulân, onlarnen tom çıqacaq, onlarnen tom çıqayatır. Men pek begendim Türk dili qurumu yapqan işini. No, olarda başta bir bekim devletniñ küçlülüginen de o bekim bağlı degildir. Er alda aqılnen bağlı. Bütün milletke muracaat eteler. Bütün milletke. Siziñ köyüñizde barmı öyle bir kelimeler, öyle bir nidalar, mejdometiyalar, ki luğatta aks etilmegen? Mülkün olsa, bir mektüpçik bu aqqında yazıñ. Köyüñizde barmı böyle bu şeylernen az buçuq oğraşqan, añlağan adamlar? Degen muracaatqa altmışıncı seneleri, şimdi degil, altmışıncı seneleri 600 biñ adam cevap bere. 600 biñ kartoçka yasaylar, olân. 600, yoq, türk tili. 600 biñ. O künü Ahtem Mazinov bir acayip söz tapqan Emil ocalarnıñ babalarından ve dey, bu sözni pek meraqlı analiz etmek. Qunt sözü. Nasıl? Qunt, Q-U-N-T. Bu dey, ya Romana, Germaniya nelerinden kelgen, ya bir şey oña beñzey, çünki o latincanen oğraşa, Ahtem oca. Aytacağım, bir luğatta yoq edi, amma türk tiliniñ şive luğatında şart ete çıqa. Dört tane manasını bereler. Ahtem oca ayta, bu Emil ocanıñ babası Seydamet ağa aytqan manada, Suleyman. Suleyman ağa. Suleyman ağa degen bu yaramay adamğa hunt adam deyler. Amma o luğatta, o luğatta, anda köylerini de yaza, qaysı köylerinden alınğan söz. O luğatta Yahşı adam dep bere, yani aksine, öyle öyle ola da. Mına bizde, meselâ, musafir güzel söz, amma Tacikistanda musafir yaramay söz. Yoq. Men kun sözüni povedeniye sözü olaraq. Men şimdi diskussiya etmeyim. Men şimdi çıqış. Yaramay da, yahşı da degil. Mına abdal çeşit türlü mana Çeşit türlü, taşıy, çeşit ana türlü. kibi. Men ne içün bularnı aytam? Siz köz ögüne ketiriñiz, şimdi bizim qolumızda 600 biñ söz, şive sözleri olsa, biz bilermiz olarnen ne yapmaq, qayda nasıl faydalanmaq, qullanmaq ve ilâhre, kartoçkalarğa tizsek. Ve bular eñ esası, bularnıñ eñ esas vazifesi, bugünden daa çoq yarınğa çalışmaq. Çünki yarın ister-istemez biz daa terence tilimizni ögrenecekmiz, bu tilde daa ziyade, daa çoq işler yapacaqmız ve bizge pek de kerek olacaq tiller, tilniñ bütün inceliklerini qullanmağa ve ileriletmege. Eger de bunı yapamasaq, ebet, biz aytamız, milletimiz bar, Tilimiz bar, dinimiz bar, Vetanımız bar ve ilâhre, yani eñ esas direklerimiz olmaq kerek, o vaqıtte biz halq olıp, millet olıp, özürimizniñ Vetanımızda güzel etip ilerilep yaşarmız. Epiñizge hayırlı olsun bugünki kün. İnşallah, terminologiya künü da böyle şekilde keçer, belki kelecekte daa güzel olur. Şimdi men isteyim birinci sözni.